Le, le, phai. Le, phai le, hanai di. Le, sikok. Omo sikok do. Yalma parani Rahul. Omo, oro Hodamra o rubber khok phaimani. Bo ta waisa ya. Se regular khokjak. Panch khani chwngbo silio. Dangjal khali panch khan ojak. Le khala hanai di le. Chwng puilano kaisa kok sai rwna muchungo, chini baksa Tiprasa bosongni chwla eba bwrwi ba tamo belai de kha siya eba akol kwrwi de hinjakma kwlai khe buji maya. Manwi baksa borokni kokno sama situ, tangwi hinkhe swngcharo achai phai yakung yak kaham tongkhe jesa samung khlai phano chai mano, but baksa borokno nukmani hinkhe yakung yak kaham tongma ulo phano se sak salary ni bagwi buini manwi khogwi sikok khe chamani mangse nukjak tongo. Mane abo baksa borokni tongmung ta. Abotwirok nukhe ekdom joli hai se. Mane khe yakung yak kaham phano se sikok wngwi chai tongkha ba joli masingsa abo hai rok ta. Laithani salo khoroksa Tiprasa chwla buini rubber khogwi manjakha. Ang norok kunu khnakha, laithani salo Athra Bulani Bagma area o khoroksa chini Tiprasa bosongni no sikok manjakha. Bahai khe hinmale i Bagma thaio 2 month haya khe 2 mas jora romwi kwbangma lukuni rubber kwmawi khokjak tongkha. A bagwi salsa kamini joto luku miliwi thansa khe a kamio CCTV camera thepai rwlaikha a rubber sikokno romna bagwi. But amswk salni ulo i kamini rubber sikok dadak sidak khe camera bwskango kawi rima bai tabuk kamini luku i sikokno dadak sidak kheno romlaiwi kaham hamya kok swngphuru bisingni kok teibo kaham khe saimankha i sikok sudu manwi rubber simi khokya. Bini logi 2 number samung drugs bo haino phalwi business khai tongo hwnwi sai mankha o kamini lukurok. Abotwi borokno tamo khlai tei lukurok uansugwi comment khe sadi. Mane khe buile manwi hamya bai chalnani manwi hamyano norna se try khai tongo. But o sikok hinkhe rang kwrwi khe kwrwi buini manwi khok bo chao plus manwi hamya bo phalwi tongo. Amai sikokno tamo khai tei lukurok comment khe sana tapok di. Tei jodi o sikok chini video nai tongkhe chwngle abono sanai. Nini yakung yak kaham tongwi tongba, buini manwi khokya karwi phatar hase thangwi samung kaham khlai phano kisa misa je rang manma bai kaham khe tongwi thangmani diba? Tangwile buini manwi khogwi bui bai hamya chaya hwnwi sajakna nang. Amo hai khe samung hamya khaimarokno yakarwi kaham kwrwng khe phatar hase thangwi phano je manmani samung khai tongwi khe belai kheno kaham wngnai. O manwi khokmani khe ekdom chaya kwlaio. So, ani dra baitol tei mwnaisong norok bo hinkhe nai naidi, e sikok bahai khe buini rubber agini simi khogwi buini family o nosto khairwi tongkha. Mane khe, nokni rubber manwi je business khaima se kwmai tongo khe buini nukhungni to loss wng tongo hai diba? Nai naidi o kokno sama se. Le, le, phai le. Le, phai le, hanai di. Le, sikok. Omo sikok do. Yalma parani Rahul. Omo, oro Hodamra o rubber khok phaimani. Bo ta waisa ya, se regular khokjak. Le mo, Rahul. Norok joto sini bai le. Le nyo, nyo nem nadi bai, nyo nem na habu hi. Lo, lo na habu le. Em waisa, em waisa. Nadi. Nadi, turma kha sama, le, le, sama boni suk se. Ulai sikok, sikok nai kem dai, sikok, sikok. Oi. Hello. Ulai ba do solo rubber. Panch khan thing ya number kwbangma se number. Na ga de sung nai tong lai. Panch khani chwngbo silio. Dangjal khali panch khan ojak. Le khala hanai di le. Kharo, bo khna soi pas tongnai kho. Ang hmano. Tini ni tabok se kwmai tong ha, tini ni. Ta si na ja khe. Le. Jagra di ma dong dri. Sikok ni mo, tama ma ka drugs ma hale. Omono oro rowui, oro sogwi, om bai kusum. Le, drugs. Mar khe aram nang khle, oh, sorgo sok pale ha. Drugs. Sorgo. Drugs ma si. Le drugs ma. Le drugs. Camera polai di. Bono khulok di. Abono chui rw phidi police no ta roi rw nai. Phone number ko. Jodi bono bat siro, bono pijon to. Boro police borok no roi nai jau phone number no. Thung pare.